Dove sei? Non mi ricerò niente, si tagge chiamata a quest'ora Spero solo che un numero è chiesto e non mi agge sbagliata Ma chi sei? Non conosco questa voce ma sento che già mi appartiene Troppo bella si tu fossi chel, ca'i stupo in zan Stare sa te radui, venga-ndora stampa dintamente Conoci guarda gelata, z'avuta stupore, ești care fa? Non mi agge si tu tu